Pura video last tak sai thakibi, skip na koribi. Apni khan skip korile details tu bujibo na paribo. Tane skip na koribi, aro morom pura last tak sai dibi koina request kori ase. Good morning, viewers. Hope all are doing good and fine. Apni khan sob bhal ase bola. So thumbnail te sa nishina aru title te sa nishina, etu la opor te aji ekta topic la opor te kotha kuribo regarding Max Naga. To apni khan bishi manu khan Max Naga najani na thakile to tai bi ekta YouTuber ase aru tai bi ekta content creator ase. Hoile bi ajikali tai la video khan saishe koile to tai olop health thik nai. Moi la family members khan aru viewers khan bishi hudi thakishe, "Sir, Max Naga to platform te ahibo na nahibo?" Hoile moi Sir Max Naga la ekta duita video bi saishe moi. Sir Max Naga la close friend Sir Aloto Naga, tahan duijon ekta interview bi jaise aru tate discuss kurishe, reason bi koi dishe, ekdom clearly define bi kori dishe. To moi etu apni khan sob ke kobo mon ja tu hoile, Max Naga sir tu tai olop health thik nai aru tai la bimar condition bi ekta olop thik nai. To mane tai eta recovery kuri ase aru eta treatment bi ja ase, home treatment khan bi ja ase. Fully tai kita bhal hoi jabo, etu time te tai update kuri thakibo apni khan ke, aru new new videos khan bi apni khan ke platform te ani dibo koina etu moi bi apni khan ke koi di ase. Aro Sir Max Naga karne bi sob manu bi pray kori dibi, sob manu bi tai karne Iswar lote aro like God lote jaina apni khan pray kuribo paribo. Aro moi corruption la against te bi video banabo, aro plus various topics, infrastructure development, road developments, aro municipal la video khan, taxation la etu la opor te videos khan moi one by one upload kuri thakibo. Hoile bi apni khan patient kurina wait kuribo lage. Viewers aru subscriber khan tu apni khan wait kuribi, kitaba moi la video tu olop late bi ahi jai, and then kitaba tu video khan tu jaldi bi ahi jai. Etu karne moi request kuri ase moi la all subscriber and family members khan ke video la wait kuribo karne, aro topic, new new topic ahi thakibo karne etu apni khan ke janai di ase. Sir Max Naga tu hoile tai tu eta recovery kuri ase aro bhal hoi ase, tai la condition tu eta stable ase, aro tai eta platform te ahibo karne tai eta tayari bi kuribo. Eta tai treatment tu home treatment ja ase. Huna hisab te tu tai home treatment bi ja ase. To home treatment jai na tai kita bhal hoi jabo, etu time te video khan pai thakibo. Tai la health condition apni khan poila te saishe koile tu aro ajikali saishe koile tu olop differences pabo apni khan. Tane tai karne pray kori dibi, aro moi karne bi apni khan prayer te moi la naam bi mention kori dibi koina etu request kori ase.